Səlomu əleykum, xosə təmşoəkon. Imruj irədə dodo bo şımə pomidorə ğəylə bəpate. Bə səbəb əmə peqətdəmon pomidor, piyoz, moğnə, iyənki nimək. Bı xorəki patero bo mıno lozime pomidor, piyoz, moğnə, bəjemon peşit ki, nimək. Isə əmə iminə peqətəmon piyozi, lüb kəmon piyozi. Qədə-qədə bəncəmon. Məsələn, çı ım piyoz qədə tovə ki ve bəbe, əmma piyoz ve beədə ve ləzzətin bedə. Bə səbəb ki, çı əy qılə qədə piyozi çı i po bəjem. Bə səbəb əsəsə əyən lüb əkam, əmma həmə ni bəjem. Yəni çımı piyozon yo bin, bə səbəb pidəme ki piyoz ve bıbu. İyən piyoz lüb kardə, iyən çımı çəşon mandin. Tı əmrə şey bıkən şubdə. Məsələn, əsə az peqətdəm tovə dılə. Tovə dılədə, əsə ımni az qədə-qədə bəncem, ımni nuşu bədom yo. Kəy bıkə çımı çəşon, kəy bıkə çımı çəşon dəjedə. Məsələn, bəbəme məsələn, çımı çəşon piyoz lüb karde, hiç xoşım dəni. Əmma jıqo, kali kəson de piyoz əncə, yəni havzə əncə taxtədə istifadə kardən. Çımı xoşım dəni, həmən ki vaxtım kame isə, xosə təmşoəkon. Az isə ıştənən oməm çoko, bəpe ımi rərə üz bıkəm. Mı jıqo-jıqo rərə kardəm. Əgəm ıştə hovon şudedəm ki, kali çiyon hestin ki, əmə hejo ıştənən de dastiyən karde bə. Mı jıqo bənə şahmati ımi pancedəm peşo, mı jıqo. Yəni yol nıbu, qədə-qədəli bıbu. Isə ımi iminə boçi piyozi əncedəm. Mı qədə-qədə ımı karde. Tikə yoləm bıbu, əsə piyozi bınəmon ğazi səpe, bıdə əv bıbu. Isə dastımı şustım, çımı çəşım beşe. Bıdə əv yo bıbu. Peşo əmə peqətdəmon. Tı de bımand, knopka bıjən, çımı çəşım beşe. Давай. Isə pomidori jıqo rərə lüb bıkəmon ki, piyoz ısə ğəyb ki bıbu. Im çokə yolə pomidore. Həmən qədə-qədə pancemon ısə. Tə tovə nuşe bıdə. Yo boy. Ki jıqo ımi, jıqo bəyəndı jəydəmon piyozoği. Ki piyozoği şey bıbu. Im qılə pomidoriyən elə lüb bıkəmon. Jıqo çəy dılə tonə miyonə bekən. Çokə ki, çımı pomidor ve yol, bı ım pomidor ve yole, çımı vaxt kam bəşeyo, qədə-qədə pomidor veyədə, yəni normalni pomidor veyədə, çı vaxt ve bedə, şedə, yəni, karde. Azən jıqo çəm kardə ki, de vaxt kam bışo, xosə təmşoəkon. Omə səfə, az ıştə soyo pomidor hələ rəsəni, ıştə soyo bə şımə pomidor nuşu bədom, əçəy bınəm miyonən bekardəni. Əmə nuşu bədomon, əməni bınəmon yo. Isə ımıniyən qədə-qədə bancım az. Jıqo qədə-qədə, çoknə bedə, jıqo-jıqo qədə-qədə bancənəmon. Çumçıko əvon bıdə rə bıbun. Peşo ısə tikə piyoz bımardo tovə dılədə. Həmən tojə piyoze, tikə vəy bə səbəb şey bedə. Əncəx be bəzne ki, de çı, jıqo bıvotəməni, çı tyorkaku dəvoniyən bəbe, əv tikə və rə bəpəmarde ə piyoz. Əsə çı mı pidəbimi ki, jıqo bə şımə nişo bıdəm, bə səbəb jəqom karde. Əsə jıqo. Ma. İndi jən ənədə çən i ğab pomidor beşe. Au, yox, ne. Всё. Imən hozıye. Da əsə. Əsə çoknə be, əvım qədə-qədə ancəme. Çinə. Tamam, məsələn, daston bışuştom. Im yımığnım əsə. Hozı bəkam. Məsələn, niməkədə tikə bıjənım, yox. Nimək bəpe, iminə kərə jən bəbe, çımı yodə beşe. Bıbaxşən, əməni təmşo kəm. Nimək jəyədə, əv rə mardedə, yəni piyozən rə mardedə. Yox, yəni tikə çoko, tikə sı bıbu, veyən ne. Az pidəm ne ve bımardo. Beşo, bəşmə qılə sıxan bıvotım, kuşi təmşo kəm. Jıqo beədə, i kə ove kardəş şey dilə. Yəni, əv pandemiyadə jıqo votən ki, yəni çı muğnə dılədə i ğurt. Jıqo veyni, i ğurt ov şodoydəş. Peşo ve pandemiyadə. Əməyən bə şımə votım, az zınəm ımı mötəbər, vələ çımı həmsə be Şəki, Şəki o. Əmə vote ki, jıqo kardəş, əv pandemiyadə. Ki pidə je bə yəndı jəydəni, ki pidə je bə yəndı jəydə. Əncəx ki, bəmə lozime ki, əv şey bıbu. Yəni şudəmon. Ha. İndəjən. Əsə peqətdəmon pomidoriyən şodəmon. Bə yəndı bıjəmon. Ki soğan biyən qədəli be, ne, əncəx çoke. Bəşmə nişo doy ro, ımım jıqo qədə tovam peqəte. Əncəx bo se kəsi vəs bedən. Əməyən bəşmə votım ki, vəs bedə. Heç kə tikəyən o de pomidori i vırədə, çəy əsə qəvi bənomon. Əməyən ıştən. Əsə ımi çəy qəvi bınəmon. Bıdə əv bıbu. Çəy xodiyən tikə bəsteyim. Çəy mande, peşo bəşmə nişo bıdəm. So təmşo kən, əsə əmə çəy nıməkiyən bıjənəmon. Tarsedəm tikə ve bıbu. Yəğın əsə ım ve bıni bəbe, ım bəs bəbe. Kam bıbu ıştən bəzin. Jıqo tikə bə yəndı bıjənəmon əsə ımi. Əsə bəşmə co qılə çiyən bəmetem, bəvotem. Yəni ıştənon umutəme, bəşmənən əsə bəmetem. Bıdə əsə əyəvın bə yəndı jə, tikəyən xətə bıbu. Çəy, tikə, əsə çəy qəvi jəydəm ki, çəy ov okırı. Jıqo. Əsə xosə təmşo əkon. Xosə təmşo əkon. Əsə bıdə bımando. Bəşmə votım ki, əgər bibəron heste, biberən anci bəznejın, əyo şo bədojın, şodoy bənejın, yəni ki, pomidor ve tırş bıbu, i kə çəy keçəqə vədə pəsoxən ekarde bəniyən, çımı həs jəqo kardə, əvə tikə co cur təm doydə. Əsə bəşmə, çımı xorək əy hozı bedə, çımı vaxt qin nıbu, az əsə peqətım, ıştə salatiyən hozı bıkəm, ım havzon çımı soy havzonin, ım qədə punani piyoz be, az i kərə mən kaştə əvım peqətə. Əsə ladə çımı i tikə piyozım mandə be, az əsə peqətım, əy salat bıkəm, yəni çoknə az əsə ımni tuz bıkəm. Votım bəşmə. Sufrən əsə hozı karde lozime. Imni jıqo kardəm. Yəni xıyo dıvastə təmiz kardəmon. Yəni çımı səbrım rəsdəni, əyən bəşmə votım ki, Çımı həmro xoşış omedə ki, jıqo bəpe təmiz kardedəş. Həmən ki, əsə ım xiyon səydəmon, əncəx əsə çəmə soədən уже dı-se ruji bədiqə xiyon həni rəsən. Əvon ve təminin, yəni çim bəpeşt nıbəstemon. Mı jıqo təmiz düz kardıme. Yəni boştə ailəyo, boştə ailə, ya, az iyo ımoni jıqo düz kardəm. Yəni əsə ımi dı pəvə kam. Ki pidə je çoknə bəzək jəydə, ya be bəzne ki, məsələn, çımı xoşım omedə ki, dı pəvə bıkəm, əmma dı ailə biyədə bənə jıqo-jıqoən qədə-qədə. Əmma jıqo-jıqo qədə-qədə əncedəm, yəni. Peşo piyozımonən jıqo qədə-qədə bəncəm ki, bən yandı şey bın, əsə boston, yəni, peşo pomidori jıqo. Qədə-qədə əncedəm. Yəni bənə bəzək jəydəm, boştə ailəyo kardəm. Yəni rərə bıbu, vindəjon, yəni kali çımı hovonən, kədə nıştə hovonən hestin. Yəni vindəjon, rərə. Be bəzne ki, hə, ğonağ omedə düz kəmon. Yəni ki, bə qılə ləqən əncedəmon, peşo çəy neme ki, har çi bə yəndı jəydəş, bəy siyən bənimon jəy, çı havzə heste soədə. Əmma yəni qədə-qədə sə əncedəm, çəy səpe ki, kədə jıqo-jıqo xoşım omedə. Yəni çiç heste, çımı dı salat. Yəni co noydənim, yəni jıqo-jıqo qədə-qədə kardedəm. Jıqo. Çımon yolo livonədən peqətdəm. Əsə ımi jıqo bənım, həni ımoni bəncem. Ki, yəni, jıqo reçim bo çımı salat. Peşo hardəkəson ıştən bəy nime jəy, bəznen jəy. Xoşo təmşo kən, əsə ım hozi, əsə nişo bıdəmon, ımoni peqətəmon, ıştə sufrən hozi bıkəmon. Xoşo təmşo kən, əsə az moğnən, əsə çəy səpe edəm, se qılə moğnəmonən ıştə ve, ki əmənən ovmone kardə bı çəy səpe, əsə şey kəmon. Az bə yəndı jəydənim, jıqo bımando. Tikə isə. Xoşo təmşo kən, çəmə ğələ hozi, əsə çı ğaziyən hokıştım. Vindəjon, ğələ hozi be. Iştən jıqom karde ki, əv ki ovin bıbu, əsə əy təyi bıkəmon. Moğnə şodə çəy səpe. Əvım bə yəndı nıjəy. Çünki qədə tovə be, zındəbim ki, jıqo qəşənq-qəşənqi bəçi. Çəy har vırə nişo bıdə, ımiyən əyə. Vindəjon, qədə-qədə yo ekardəm. Isə az ıştə xeyzoni sufrəmən hozı kardəm, jıqo. Tovıstonədə jıqonə xorəkon harde, ve çoke, xosə təmşo kon. Imruj bə şımə noe irədə dodım, pomidorə ğəylə paçe, az ımə səfrədə co qılə çiyonə, yəni biberən əy şo bıdım, iyən lozim bıbu bə şımə nişo bıdım. Şımən ıştə kədə bıpətınən, nişo bıkənən, qəvər co qılə curən pate bedə pomidorə ğəylə, ən osonə tovıstonədə patə xorəkonədə qıləye pomidorə ğəylə. Xıdo bə şımə komə bıbu, xosə tolışon.